Mga bus as in van na biyaheng Camarines Norte balik operasyon na. Mga driver as in pasahero na uugma. Uyan sa kong report. Labian kaugmahan kan pasahero si Ruel mantang nagahalat mapanuan bus na sa iyang nilulunadan. Ngunyang kayang aldaw, balik operasyon na ang biyaheng daet naga sa bus. Istorya niya, grabe an sa indang gasto sa pamasahe, katukan van pasipokot pasanaan sa indang nilulunadan. Apwera kaya kan van, kinakaipuhan pa magabalhabal para mahatod ang mga DepEd package sa kalasgasan daet. Okay naman po para hindi naasil sa transportation kasi napakahirap din eh. Sa ibong kan mga pagbabago asin limitadong numero kan pasahero, labian pasasalamat kan driver na si Luis. Luway-luway na daakay ang makakabawi an sa indang hanap buhay. Masaya na. Masaya nang ano at pero nang biyahe daet. Anong pinagkaiba ng biyahe daet ay maganda at makakabiyahe na kami ng daet. Maluwag na ang pigbiyahe, hindi namin hindi gaya ng sipukot na miriminsan ang biyahe. Sa presente, Sarong Bus Company pasanaan na taawang special permit kang LTFRB. Ini may aprobadong 21 unit nin bus. Alagad ang test makalaog sa banwaan nin daet, kinakaipuhan magpahiling nin mga dokumento ang mga pasahero, araw kang health certificate as in Travel Health Authority hali sa LGU daet. Kaya may mangayo pigpitan pag-abot sa oras ang pagpila ka mga buses sa kanya-kanya nindang bay since 19 taman po. Pig asigurar man ni Nonoy Reforzado, pamayokan Bicol Central Station na masusunod ang health and safety protocols sa laog kang terminal. Padagos ang pagiramdom kang otoridad sa publiko na magsunod sa health and safety protocols. Mientras tanto, alas 5 nin pagkaaga ang pinakainot na biyahe, mantang alas 6 nin banggi ang pinakahuri. Kaibanan si Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia.